Hello, perkenalkan nama saya Angelo, anak lelaki Govindasamy dan nombor matrik saya adalah 17 DDT 21F1030 dan saya dari kelas DDT 2A. Saya berserta rakan sekumpulan saya iaitu Dharmendran anak lelaki Tavasing dan Bradley Bentley akan membincangkan tentang perbezaan etika menurut perspektif agama Hindu dan agama Kristian. Saya akan membincangkan mengenai agama Hindu. Agama Hindu sangat sukar untuk diketahui mengenai asal-usulnya. Agama Hindu juga merupakan salah satu agama tertua di dunia dan tidak mempunyai pengasas. Agama Hindu percaya bahawa semua jalan dapat membawa kepada keselamatan. Mereka mengajarkan beberapa cara untuk mencapai keselamatan itu, iaitu dengan 4 cara ini. Yang pertama, Gana yang bermaksud pengetahuan. Yang kedua, Bhakti yang bermaksud pengabdian. Yang ketiga, Vairagya yang bermaksud penolakan. Dan yang keempat adalah Seva yang bermaksud layanan. Menurut agama Hindu, melalui cara tersebut seseorang dapat mencapai Tuhan. Dalam agama Hindu, terdapat banyak dewa dan dewi. Bagi mereka yang menganut agama Hindu mempunyai kebebasan untuk memilih dewa dan dewa yang ingin mereka sembah yang terdapat dalam agama Hindu. Penganut agama Hindu juga yakin bahawa segala sesuatu merupakan sebahagian daripada Yang Maha Kuasa. Agama Hindu juga merupakan agama yang terus berkembang dan bergerak berdasarkan ritual. Mereka juga percaya jika jalan menuju syurga dapat dibuka melalui ritual. Brahman merupakan penguasa tertinggi dalam konsep ketuhanan agama Hindu. Brahman bersifat kekal, tak terbatas serta menguasai segala bentuk ruang dan waktu. Baiklah, jadi itu sajalah merupakan serba sedikit mengenai agama Hindu dan selanjutnya saya akan membicarakan mengenai konsep etika dan moral agama Hindu. Baiklah, selanjutnya saya akan membahas tentang konsep etika dan moral agama Hindu. Etika dan moralitas dalam agama Hindu pada dasarnya mengajarkan tentang tingkah laku yang baik dan mulia yang di mana terdiri daripada Trikaya Parisuddha dan Catur Paramita. Trikaya Parisuddha bermaksud ajaran untuk mencapai kesucian dalam kehidupan dan terdapat 3 ajaran iaitu yang pertama, berfikir secara benar, yang kedua, berkata secara benar dan yang terakhir iaitu yang ketiga, berbuat secara benar. Selanjutnya, Catur Paramita pula merupakan 4 bentuk budi luhur iaitu yang pertama, Maitri yang berarti lemah lembut, yang kedua, Karuna yang bermaksud belas kasihan atau kasih sayang. Yang ketiga, Mudita yang berarti sifat dan sikap menyenangkan orang lain. Dan yang terakhir iaitu Upeksa yang berarti sifat dan suka menghargai orang lain. Kesimpulannya, selayaknya seperti agama-agama lain, pada dasarnya agama Hindu juga mengajarkan penganutnya untuk berbuat baik dan menghargai sesama manusia, serta membantu penganutnya untuk mencapai kesucian dalam kehidupan. Selamat petang, nama saya Bradley Bentley dari kelas DDT 2A. Saya akan menerangkan konsep etika menurut perspektif agama Kristen. Sebelum itu, apa itu agama Kristen? Kekristenan yakin bahwa Alkitab adalah satu-satunya jalan keluar untuk semua masalah. Orang Kristen mengesyorkan membaca dan memahami Alkitab dengan teliti. Kekristenan hanya mempercayai kewujudan Yesus Kristus. Yesus sahaja adalah jalan keluar untuk semua masalah Anda. Sebaliknya, dengan agama Hindu, asal-usul agama Kristen dapat ditelusuri sekurang-kurangnya 2000 tahun. Agama Kristen percaya bahwa kejahatan itu tidak diciptakan oleh Tuhan. Mereka akan mengatakan bahwa Tuhan telah memberikan semua kebebasan kepada manusia untuk memilih antara yang baik dan jahat. Kekristenan mengatakan bahwa syurga dapat dicapai hanya dengan bantuan Kristus. Konsep etika menurut perspektif agama Kristen. Agama Kristen berfokuskan kepada bahan rujukan yaitu kitab Injil, The Bible. Alkitab ini diambil dari bahasa Yunani Babylon yang bermaksud gulangan kitab kepada Perjanjian Lama.
Alkitab adalah buku di mana kita perlu mempelajari tentang Allah secara khusus dan Roh Kudus akan memberi penjelasan. Penulisan Bible ini ditulis oleh pelbagai sektor pekerjaan kepada zaman dahulu maupun sekarang. Kesimpulannya, agama Kristian menerapkan nilai-nilai murni dalam kehidupan bagi penganut-penganut mereka. Selain daripada itu, kefahaman agama Kristian dapat melahirkan manusia dan berakhlak mulia serta berkepribadian tinggi. Selamat sejahtera, nama saya Darmendran, anak lelaki Tawasing. Hari ini saya akan membentangkan konsep etika dari segi agama Kristian dan agama Hindu. Agama ialah persoalan keyakinan yang dipercaya mampu membawa kemaslahatan dan kebahagiaan di dunia akhirat. Masalah yang berhubung dengan agama terkadang menimpa konflik antara masyarakat kerana beragama sudah menjadi darah dan daging di dalam jiwa dan raga yang melekat erat dalam kehidupannya. Agama sebagai dasar pijakan umat manusia memiliki peran yang sangat besar dan proses kehidupan manusia. Agama telah mengatur pola hidup manusia baik dalam hubungan dengan Tuhannya maupun berinteraksi dengan sesamanya, dan pendidikan agama selalu mengajarkan yang terbaik dan tidak pernah menyesatkan penganutnya. Kesimpulannya, semua orang bebas mengikut ajaran agama masing-masing. Untuk mengelakkan masalah, kita perlu membincangkan dan menyelesaikan tanpa bergaduh dengan orang. Apakah perbezaan antara agama Kristian dan Hindu? Agama Hindu percaya bahawa segala sesuatu di dunia adalah bahagian dari Yang Maha Kuasa. Kekristian mengatakan bahawa kejahatan itu tidak diciptakan oleh Tuhan. Agama Hindu menerima beberapa cara untuk keselamatan, sedangkan kitab adalah satu-satunya cara untuk mencapai keselamatan menurut agama Kristian. Kekristian hanya mempercayai Jesus, sedangkan agama Hindu mempercayai ada beberapa dewa dan dewi. Agama Hindu adalah agama yang berkembang dan oleh itu sangat suka untuk menelusuri permulaannya. Seseorang dapat menelusuri permulaan agama Kristian hingga sekitar 2000 tahun.